Agua de por mayo, pan pa' tol año. La lluvia en mayo es especialmente beneficiosa para las cosechas y la economía tradicional en general. Variantes. Agua de mayo mata a gochu d'un año. Su efecto en las cosechas es el equivalente al que representa en la economía familiar la matanza anual del cerdo. El frío de mayo mata al gochu del año. En mayo mata al gochín del año. Agua de mayo crece el pelo. Es beneficiosa para el desarrollo de las cosechas y los pastos. Agua, Dios y mayo venga. Pagaré cuando lo tenga. Permite saldar deudas. Agua, Dios y venga mayo, que Boroña tien mio amo. Venga agua, venga mayo, que Boroña tien el mio amo. Agua, Dios y venga mayo, que si llueve nun traballo. Relativo a los beneficios del agua de mayo, el refrán juega con la ambigüedad entre el bienestar económico que supone una buena cosecha por las lluvias de mayo y el hecho de no trabajar en el campo cuando llueve. Agua, Dios y venga mayo, que estoy axustau por mayo. Es decir, de mayo a mayo, indicando que en el mes de mayo se decide el éxito de las cosechas y en la economía familiar. Agua, Dios y venga mayo, que estoy axustau por año. Arroyos en mes de mayo. Sardina pa' tol año. Arroyo, en asturiano, se refiere a venidas del agua cuando hay mucha lluvia, y sardina, en este contexto y en otros refranes, puede aludir al alimento en general, no solo a la pesca. ¿Qué te parecen los refranes de Güey?